Januaarinaasoq Ilulissanni takornariat Lise Uialu François Wolfsberg Schweizimeersut naapippakka. Aappariit angalatuujupput, nunallu assigiinngitsut paarlakaallugit tikittarpaat. Qangarsuarli Kalaallit Nunaat ornikkusuttarsimavaat. 20 years ago, we wanted to Ukiut 20 matuma siorna feeriarniarluta aalajangerpugut, mikisunilli meeraqaratta Kalaallit Nunaannut angalanissarput unitsissimavarput, ukiullu 20 qaangiuttullu tamaanngorusunnerput piviusunngorpoq. Angalanerput nuanneqaaq, aamma takusagut kusanaqaat, misigerusutagullu tamaasa misigivagut, allaat snescootererluta. Could do snowmobile. We are very used to travel and we could experience, you know, Angalasartorujussuuvugut, tamaanili allanik takusinnaanngisagut misigivagut, ituliarsuit takullugit, aalisartut ileqquusut malillugit aalisartut takuagut. Inuit inussiarneqaat. Ilimagaaralu maanna aalisagartuleraangama allatut nerisalerniarlugit ingallugillu, takoreerparami tamaana qanoq qalerallit aalisakkallu aalisarneqartartut, assorujussuaq pissarsinarpoq. Well, I really loved take the boat and take the time. Umiatsiamiinnera nuannareqaara tamaani angalaarluta ituliarsuit assilisaqattaaratsigit, taamaalillutalu aamma aalisartut unnueqatigivagut, unnuinitsinnilu puisi nerillugu misilippara mamaqaaq. Ammasuusariaqarpoq angalassagaanni inuillu nerisartagaat neriniassagaanni. That was really nice. You have to be open-minded to the food you can find in the places where the people eat this special food. The most amazing thing was these icebergs, you know, inside. Misigisanni pikkunarnerpaavoq ituliarsuit qimerloorneri, aputip nippusimanera, Ilulissat assigiinngitsunik qalipaateqarnera, uagut apigaangatta aputip qalipaataa sungiusimasatsinniit allaaneruvoq. Maanimi isigisagut qalipaateqarneroqaat, seqinerlu tarrikkiartortoq sukkaqaaq, misigisassaavoq immikkuullarissoq. But this country, this island is really unique, because we wanted to, we already went on a sledge with dogs. Manna Kalaallit Nunaat asseqanngilaq, siornatigut allamik qimussertareerpugut, maani qimmit marlukkaarlugit siuleriisinneqarneq ajorput. Maani qimmit sanileriiaatiinnartarput, ilaanni siuleriit marlunngorlutik, asseqanngilaq. So, this is already unique, and the way to get the fishes, like we saw this morning, these halibuts, the small holes. Aalisariaasiallu soorlu ullaaq aalisartut takusagut qaleralinnik, siku putoriarlugu imaaliorlutik amoorput, soorlu ukiut 80 matuma siorna taamaaliortartut, assorujussuarlu inuit inussiarnerput, aamma Europamiunut Amerikamiunullu assersuussinnaavakka, kisianni Europamiunut qaninnerupput, immikkullu pissuseqaramik asseqanngillat. Qujamasoqaagut maanngarsimagatta pinngitsooratalu uteqqissaagut, tikeraarnissarput erinagilereerparput. It's totally unique in the world to us. So that's why we really appreciate our short stay here in Greenland, and for sure we will come back. Françoisillu nunarsuup sinnerani angalanermini amigaatigisarpaa nunatta nittarsaanneqarnera. If we can increase something, Arlaannik ilanngussisinnaagaanni nunarsuarmiullu oqaluttuullugit inuunerminni ataasiarlutik Kalaallit Nunaat tikeraartariaqaraat asseqanngitsumillu inuunermini misigisaqassasut. Arctic Circle Race ingerlanneqalerpat nunap timaani tammaarsimaarfissami tupersuit napparneqareersimapput, tupeeqqallu arpaqataasussat unnuiffissaat napparneqarnissaminnut piareersarneqarput. Tammaarsimaarfissarli Sisimiunut qanikkaluassusia illoqarfimmi aakanna ersiinnarpoq, aasiaaqartalermalli aatsaat taamak qanitsigissalluni. Mittarfikkut taasartagarput uagut aqqusinertaarsuarmik taagugarput kuussuaq qaangerlugu kangimut qummukeraanni, qanga sioqqaneqarlugaq mittarfeeqqatut atorneqarnikoq tassa taanna atortussaavarput affaata missaa. Taamak qanitsiginissaanut peqqutaaqataavoq qamussuit atortorpassuarnik assartuinermut attartorneqartartut aserorsimanerat. Qamussuit aappaasa aserornerat kingunerisaanni oqimaatsunik assartuinissaq nunat timaani pisinnaajunnaarami. Taamaammat allatut iliorluta Arctic Circle Race ingerlanneqarniassammat tassa nassaarsimavugut illoqarfimminngaanniit 3 kilometer missaani tiffasitsigisumik campeqarfiliorluta. Arpaqataajartortussat ilai isumaqarsimagaluarput qanga heliportiusimasoq illoqarfiup kangimut isuaniittoq tammaarsimaarfigineqassasoq. Tassaniiganili oqaatigineqareersutut illoqarfimmut qanittunnguamissaaq. Maannamut tutsiutut eqqarsaatigalugit tassa ajorineqanngilaq aamma aperisoqaraluarpoq heliportikumiissagamik illoqarfimmut nuisarsinnaanerlutik. Kisianni nassuiaattarpagut nunat timaaniittussaasoq. Tammaarsimaarfiup illoqarfiup qanittumiinnera pissutigalugu nunap timaani arpaffigineqartartoq allannguuteqarpallaassanngilaq. Siusinnerusukkut nunap timaani campeqarfissaq aallaavigalugu illerngit aaqqissugaagamik. Taava allannguilaarnikkut sanariikkat tamakku annertunerpaartaat atoqqittussanngorparput. Ukioq manna arpaqataasussat aamma ikinnerungaatsiassapput nunatsinneersut nunaniillu assigiinngitsuniit 15-iniit katillugit 102 nalunaarsimagamik peqataaniarlutik. Tassa assigiinngitsunik peqquteqarsinnaavoq ukioq manna siusinnerungaatsialaartukkut Arctic Circle Race ingerlattussaavarput. Taavalu Europami unamminerit assigiinngitsut tassa marsip naalernerata missaani naammassigajuttarput. Aamma taanna peqqutaaqataasinnaavoq. Taavalu aamma ukioq manna ujakkaarluni oqalunniunnermi nunatsinni pissartanngorniunnissaq qanittuararsuusussaavarput. Tassa malunnartumik unammisartut tamakku arlaqartut nunatsinneersut tassa peqataassanngillat GM-eqataanissartik pissutigalugu. Aasiaaqartitsisarneq poorskip kingorna ingerlanneqarnerusarsimavoq, ukioq mannali poorski siusippoq. Taamaalilluta poorski sioqqutinnngikkutsigu poorski kingoqquttariaqaratsigu. Taavalu isumasioqatigiinnitsinni poorski kingornaassappat kingusippallaalissagami aputaaruttoornissaa taanna ernumanarluni. Kajumissutsiminnik ikiuuttussarpassuit pisarnertut ikiuutissapput, aamakkulu Knud Rasmussenip Højskoliani atuartut tammaarsimaarfissami piareersaqataasut. Ukiut tamaasa aalajangersimasumik ikiuuttartut akisussaaffinnillu tigummiaqartartut inississoreerput, nutaalli aamma ingammik inuusuttut takkussorput. Qujanartumik inuusuttorpassuit soqutiginninnerat annertusigaluttuinnavippoq. Aammali nuannertorujussuuvoq isigalugu taamatut piumassuseqarluarlutik tunniusimallutik ikiuuttarnerat taanna tulluusimaarutigisariaqarpoq. Tamassi tikilluaritsi. Kajumissutsimik sulini annertugaluaqisoq suliarujussuaq aningaasanik naleqarpoq. KNI A/S-ilu ukioq mannamut aappaagumullu katillugit millionit affaanik pingaarnertut aningaasaliissuteqarpoq februarimi atsioqatigiinnikkut isumaqatigiissutigineqartunik. Suliniummut, ingerlattakkamut, kusanartumut, nunatsinnullu tulluusimaarutaasartumut. Kajumissutsimik aaqqissuussaq annertooq akisusinnaasorlu KNI-p tapersersorusussimavaa takusinnaasaraamikku aningaasaliisoqarniarneq ajornaatsuinnaanngitsoq. Ilaanni immaqa allaat oqartoqarsinnaavoq aaqqissuussinerit taama kusanartigisut nunatsinni ingerlanneqartartut. Peqqusileqinakujuussinnaasarluni allaat taamatut atugassaqartitaasarneq. Taamaammat pissusissamisoorluinnarpoq. Suliffeqarfiit KNI-kkutut ittut aaqqissuussinermut taamaattunut aamma aningaasalersueqataanissaat. Allat soorlu Qeqqata Kommunia aamma annertoorujussuarmik tapersersuivoq. Allallu aamma hovedsponsoriusut annikinnerusumillu aamma tapersersuisut tassa arlaqaaluttorujussuupput. Taavalu aamma soorunami taanngitsoorneqarsinnaanngillat piumassutsiminnik ikiuuttartut. Taakkoqanngippat aamma ingerlasinnaanngimmat taakkua aamma ikiuuttuarnerat piviusunngortitseqataavoq annertuumik. Nunatsinni ilinniarsimasunik ilinniartitsisoqarniarneq ukiorpassuarni ajornartorsiutaasoq ilisimavarput ajornartorsiutit nunaqarfinni annerulluni. Qeqqata Kommuniani Maniitsup eqqaani nunaqarfiit alutornavissumik misileravigisimavaat Granny Cloud aanaat suleqatigiiffianni immaqa taaneqarsinnaasoq atorlugu Napasormiuaqqat atuartut nunami allamiit atuartinneqartarput. Qeqqata Kommuniani iPad-projekti aallartimmat. Taava tassani aamma anguniarneqarami internettikkut ungasissoq atorlugu. Tassami ungasissuminngaanniit atuartitsisinnaaneq. Your friends over there? Your friends? Yes. They're new students, right? Yes. Indiamiipput ataqatigiissaarisoq. Aallartinnikuugami Indiami nunaannarmi najugaqartut ilinniartitsisaqanngitsut immaqa. Taava tassani internetti atorlugu ilinniartitsisoqartalernikuugami, ilinniartitsisarsioramik oqarnikuugamik, uanga ilinniarsimalaanngilanga qanoq suleriaaseqassagama, taava aqutsisoq oqarsimagami: Aa, naatut iliuunnassaatit, aperisassavatit meeqqat una qanoq ilisaramikku, taava meeqqat nammineq iPadit passullugit ilinniartilissavaatit, ilinniaatigisaramik taava taamatut nammineerlutik misileraallutik. Atammimmilu Kangaamiunilu aallarteqqaariaramik, taava kisianni attaviit ajornartorsiutaanerujussuugamik imaakkunarpoq pasitsaappugut inoqarnerugamik assersuutigalugu, Atammik 190-inik inoqarpoq, Kangaamiut 306-inik inoqarpoq. Attaviit ajugaarmata iluatsinngitsoortarluni. Pakatserujussuartarsimagami meeqqat. Taava eqqarsaleriaratta Napasumi innuttaasut 75-iinnaapput. Taava annertussuseq internetti assigiikkami nunaqarfinni tamani. Taava inukinneroriaramik immaqa internetti atornikinnerulluni. Taava taamaammat Napasumi piffissaq tamaavia attavilunni ajoramik. Atuartitsineq alutornartoq atuartunit qanermut isumaqarfigineqarpa? Nuannertorujussuuvoq aamma ilikkagaqarnartorujussuuvoq. Suut ilikkartarpisi soorlu? Taassuma Tsai Tsaisarmi oqaasii. Taavalu kalaallisut ilinniartittarlutigu taava uagut, Tsai Tsaisarmi kalaallisut oqarpat taava uagut tuluttut oqartarluta. Nuannarivara ajorinngilara aamma oqalukkaangat tuluttut nuannarisarpara. Ilaanni oqalunniaatarisarpunga. Nuannerpoq. Sunartaa? Tuluttut oqalunnera. Taavalu ilinniartittaramitigut. Qanoq soorlu ilinniartittarpaasi? Arlaatut tuluttut oqaatsit akigortaratsigit. Ilinniartaratta tuluttut. Taavalu taanissaanut ilinniartaratta. Aamma allattarpisi? Tuluttut? Ja, allakkaangami uagut akisarparput. Napasumi ilinniartitsisoq ilinniarsimasoq ataasiinnaavoq, taassumalu aaqqiissut iluarisimaarpaa. Atuartut aallaqqaataani takorluussagutsigit malinnaaffiginerini taasisinnaanerannut sunniuteqartorujussuuvoq, oqaatsit taajuminaatsitagut taakkua tigulluartorujussuuaat massakkumut. Immaqa ima oqaatigalugu oqaatsit pigiliutaat amerlanerulerput. Oqaaseqatigiivaraliorsinnaalerput. Atorluartorujussuuarput. Uanga tuluttut imatut kakkattuutiginnginnama taakkua iluaqutigeqaakka, soorlu nangitseqqiinnartarlugit. Ilaannikkut aalajangersimasarami suna pineqassanersoq, suna tuluttoorutigissaneraat, aamma nammitsinnik piumasaqarsinnaagatta ullormut suna pissanerlutigu. Nunaqarfinni internettikkut attaveqaatit pitsaanerusuuppata Granny Clouds atorlugu tuluttut ilinniartitsisinnaanerit piukkunnartorujussuusut ilinniartitaanermut pisortap oqaatigaa. Nunaqarfinni attaviit pitsanngorsarneqartuuppata tassa Atammillu Kangaamiullu taakku ingerlaannarsimassagaluarput. Attaviit nunaqarfinni apeqqutaasorujussuupput Granny Cloudit taamatut internettikkut atuartitsineq iluatsissappat. Ila kisimiippunga ilinniartitsisutut taava taassuma Tuluttoortitsinerinnaanngitsoq innersuunnartorujussuugaluarpoq soorlu amigaateqarluni tapertatut iluaqutaaqaaq. Sapaatip akunnerata siuliani Aavaat erneqani tusarnaartigalugu pattagiaasartoq takuarput. Aavaat nuannerpallaaqimmat uani aallakaatitaami aamma takoqqissavarput. Siunissami pilersaarutigivara soorunami nipilersorneq ilaassooq. Arlaannik ataavartumik nipilersornerup tungaatigut erinarsornerulluni tungaatigut ataavartumik sammisaqarnissaq takorluugarivara. Taanna avaqqunneqarsinnaarpasinngilaq. Maani peqatigiiffeqarpoq ima pattagiaasarneq? Peqanngilaq. Piumassutsitsinnut takusarpugut naapisimaalaartartut. Suli peqanngilaq. Takorloorsinnaavisi peqalernissaq? Ja, soorunami periarfissaavoq. Taanna piumassutissanik kisima peqqutaajunnaarpoq piffissaq. Taanna aporfigisaqatsigu. Aamma pattagiaasat angallanniarnissaat ilaanni ajornakusuulaartarama. Oqimaatilaartillu nassakattarnissaat ilaanni ajornakusoortarama. Taanna aporfigisaqaaq. Aporfigisaqaaq. Qanoq paarisariaqartigiva? Tassami sianigisassaaqqaat. Taava mianeralik atugassaallutik. Taava isugutatsimiitinnaveersaagassaalluni nillertumilu. Tassami sapinngisamik paarilluarnerpaasiniarsarisassaavoq. Pikassaanaveersaarlugu. Illit una qanga pisaarivit? Taavani Qaqortumi naapisimaaqqaarpiarmata Qortuortup Sundiminngaanniit pisiarivara. Pisiarivara taanna. Qangaasuaq. 14-imiinngikkunik 15-imi. Taamani tassa aallarteqqammersutit? Ja. Aallarteqqammerluni katersilaariarami pisiarivara. Suna aamma appissavit? Kiigaluartoq aasarissuarniarta. Toqqiitimik sanaava, Jakob Tuvegi taaliarinnialu. Niuertoqarfimmullu. Erneq tusaasinnaagunarpaa aamma allat. Ja. Tassa aajuna tusarnaaqataavoq. Ja. Taanna nalunaanngitsumik ilimanaqaaq nipilersornermut soqutigisaqalernissaa. Pattagiaq ilisarisaleqerpaa. Pattagiartaqaaq. Pattagiassi. Pattagialasi. Pattagialaarniaruk. Ja. Pattagialaarniaruk. Nuannarisaa? Ja. Pikkori. Issa. Isumannakuluunngilaq allinissaanut.